Thusim agil jeh a chu asei got dan chu nal kasah kan ta. Anu hin doi atahsan, doi laiya kichim, apa hin Pathen thu asei. Hiche chu, hiche hi, hiche hi an hiu, Golgam a alah u, anun. Apa thusei a che ji, Pathen thusei a che kikah na chun anun doi ho he khi ji. Ba lou chu ichan gei a effect ham na. Tai ama kama kona ipi jeh a hung lut ham i ngai diu. Gulpi kili kahe tin na. Gulpi kili ahi jeh a chu aban chu kadoh talou, kan dop doh u ahi. Chu hi adoi u ahi. In donbut chat chat ta, lai lhagao mei a na kihal dih dih ta. Ka donbut dih. Ha? Donbut dih. Ipi a? Ka donbut dih. Chi ti, chi lou chu la. Chi sa tong. Ko hi nang hi operator la tou ji hi. Thangboi hoiya na ham, amu ho he ho tou ji tang no. Sei ta. Ipi thu ham sei ta. Ipi jeh a ta hi na bol ham. I phatah in houpi ta. Khuti lou na ne ding. Ka tham gim jo dam le. Kihou ding na diam tham gim ding kilhan. Kihou ta te. Ha? Kihou ta te. Kihou te. Sei ta. Koi na hi nang? Nialzang a gulpi kei. Nialzang, Nialzang kiti chu. Kolgam ham. Apa lian chu la Nialzang na he nam he pa. Nialzang hoilang gam ham Nialzang? Nialzang na, hoilang gam ham Nialzang chu? Kolkom. Oh, eiho gam a Nialzang ka ja ha le. Nialzang na. Nialzang a tu gulpi kei ti a Kolkom lang a he ti chu. Le, le. Chu chu na lo ko na mama hi na ki jan men besa do. Na ki na tham hi ta ngo khat chu. Chi hi na ki na, kili, khat ni thum li. Kili hi ta na, senior that ta ho. Ina logon ham sei ta. Apa ka patep nom e. Apa ka patep nom e. Anu la? Anu na patep nom lou. Anu vang ka nom poi. Na ho mi sa hi chu na. Ko ham doi, na ho lungdei tah jan chu koi pen ham? Kol kulu, kulu. Ha? Kol kulu pa e. Kol kulu pa na. Koi tahsan na chiu ham? Anu. Anu. Yeah. Tao pi nge ti ba. Anu na pui na. Apa chi doh ka pui. Apa chi doh ka anu nan pui na. Ta chu kol kulu ho to na kitho cho na na ho hi. Ha? Na tha go dan ham ama hi? Ina lo go no. Siten atha go e vang ken tuna ka patep nom a le. Apa hung ding kihe phat na ka hung e. Apa hung ding he phat na na hung na. Apa hoiya chi um? Apa a in lang va um. A in lang va um na. Apa hung ding he jana patep nom. Oh, anui siu ta chu, ja chu doi, apan jong doi chu tahsan dan ko ke va. Akichai diu ta chu. Apa chu khat ana tahsan lou chu phat dan chu. Tuna hi Jesu mina ka mat nei toh chu chilai a. Site na tha go na kiman ta. Tua nang na hung lut hi ja. Dap na sa ta na. Lhagao mei hin hal ving e lai mun hin vot nam sa min veta. Gulpi nei ja chu dap na sa na tui la am ta bang Jesu min in hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu min in. Na chi ka hal vam na chu. Na mam chi chi. Hin hal ing e. Jesu min in hallelujah. Va chen, chen nam ta chu, sam sit. Jesu min in, itiyam, nom na sam. Itiya lai mun hi, vera chung lang kho vera jang ke. Jesu min in. Ka tha pai diu tam sei ta. Kei ama ka ti cha e poi. Ama tabang mihem khat ka kipui e ta he ken sa. Ama tabang mihem khat na kipui hi ta na. Oh. Ama kum 50 val ahi ta e ka pui ka. Ai ta ngol in tin va le le ta ve ta lam lin dung bazar dung ai hon. Nian ho choma lhai le le ho khu na. Ai ta ho, a tahsa um thu ja, a kipui chai hi ji ta. Hoilang mi na kipui na mo? Nialzang ho mama e. Nialzang ho mama na kipui ta. A Nialzang kho chun kidong le nungah angol um tete ti chu nupi. A min ipi ham mo? Ama chu, a in kati ko mang kati ji ve. A min ipi ham mo? Hiche thusim hi na. Tua ama tahsa tah hi, tise khat in jong aseipi ei ta hi. Oh. A min ipi ong chi nu chu na kipui nu chu? A min vang kihe tapoi, sot val tai. A min in melchih hi ve ta. A sei nom. A min sei ta, a min sei ta. A min a ka kou kha poi e ken. Iti na kou ji ong? Iti na kou ji ong? Boinu ta ka kou ji. Boinu ta na kou ji. Ama chu ta hi ngol hita, thi ta. Thi ta e son. Thi ta na. Oh. Amin ho chu mia se. Na la ti na ta chu na nangin. Na kichenpi hita. Ta ama hi la ji din ati ta lou. Ipi din ati. Oi, ka patep nom a le. Ka patep nom e. Iti lam panga na patep gon ham. Apa kisong in tin le, apa chu tabanga khat nan ta ka vet nom a le, chu patep dinga tu jingkah a ka ngai. Apa chu na patep gon na, apan Pathen a ho ham. Pathen a kisong na. Ima na lo thei lou di veta chu chu Pathen mite khut le Pathen chate chunga ipi mam veta, veta, veta. Apa na patep tabanga chu kihong nei patep va ka kiu chu bol ta. Ipi am na patep thei na chun bol ta. Iti na patep gon tun hin patep ta ve vinge. Hin bol ta. Cha them ve vinge. Hin bol ta. Hin bol lou. Hin bol ta. Na kihong ka he bol u ke du cha bon ke cho bon a ka he bol u. Na he na. Nom am lai mun hi. Nom na sa am. Ha? Nom poi. Ka tha diu nei ta. Iye, ni la ta hulu. Nang ho tabang ka thau chu lai mun ai lhagao mei a ka hal li chu lai mun ai. Ka tha jiu a ka hal li. Nang ho tabang ka hal li chu ne na. Ka hal li du sei ti. Hitai min sunga na kichip chip jing na ma ti dunga na tha diu. Ken that poi ge. Ken that poi ge. Ichan geiya na suboi gon ham. Suboi gon. Apa tal ge, chapa tahsan na cha tal ge ni ja. Apa jong ka sopiu Pathen ho, kihong Pathen ho, nang ho tabang hi. Ta na lori a, tan de kichai jeng ta hi, kichai jeng. Apa jong Pathen a tahsan chu ma lo thei hi ve ta chu ne na. Na lhep lha jou dem apa. Na lhem lha jou dem apa chu. Ha? Na lhem jou dem. Lhem jou po. Anu la. Anu la na lhem jou am? Anu vang, ka tham nom poi anu. A kida, chu doi, mo mama ja chu na. Doi choi ja chu anu chu ka kida e, ka tham nom e. Aman Pathen he ho tahsan ho bou tal ge chu. Chi ho dinga lesson len tah. Lhepna hung e ta i ka jiu hi. Lhepna i to teng le amahon ei tal get kham tina hi chu. Hallelujah. Thil ho kida hi kha diu ti ja lum. Kida um ta, anu chu na kida liu na doi choi ja chu. Chong kha ma na khi chu la. Anu in kuli ho koma a pui in tin de. Anu in kuli ho koma pui in. Kigel ngai chu anu jong hung hi la na vet di hi a, kigel ngai. Kuli ho chu ipi tha bia la chu ho hung kikhit mo mo. Lai mun a cho chum thei lou na he nam lhagao mei a ka hal li chu ta chu. Ka tha diu nei tam sei ti. Na dalha ding. E, ka dalha ding ti. Na dalha na hung kit de. E, hung ta poi. Apa na hung patep kit ham? Pa patep ta poi. Ha, pa patep ta hi ta he na. E. Na design gulpi na design in vetsah diu. Na vetsah thei am? Na design a na pot diu, hoilai na pot diu. A khut na. Na pot diu na khun kithol mang in nang pot. Nang lut kit la ka tha diu na. Na design in vetsah ta. Iti na kithol a, itabang na hi ham. Yes. A gul design hi chu chi na. Kimo thol lou diu ma koi di. Kino ta, kino ta, kino ta. Jesu minin, hallelujah. Mihing khat la chu lunglhai sel ta chu jia nei ta na nupi. A kichi, thil ho a kichi, a kichi. Di jo. Te ama la ta punga nu, han khat ka kila ai ta ti chu. Eiho pasal ho sangin a kichi ve. Eiho hi thum chang li chang ve ve jing uve. Khat a vet chai le khat, khat a vet chai le khat. Thil ho chu khat ka kila tai pha tai ti da ve uve pasal ho na kihet diu. Kino ta, kino ta. A khut na ti long pot lai ta. A la chun dalha jeng ta. Jesu minin dalha ta, in the name of Jesus. Jesu thisan in kan sel gu ve. Dalha ta. A khut chu ve le chun, a khopi kon in tin a chung langa jung li chu na jang ve ta. Chi, chi, chi. Chi, chi, pat. Okay. Kino chang ta, kino chang ta, kino chang ta. Jesu minin, hallelujah. Praise the Lord. Amin ipi ham o? He, apa tiang ji ho piang la, haja thei jong um ta hi ve ti ja sa uva. Nalungkham behseh ham? Pathen loupina nahung mu uva pha hi. Gal a nadem dem sang uva na. Jania tiang chu adem hiu chu. Cha chu. Ana nu nahung damdoh da. Chulai chi lou din natiu hilou, ipi ti kai chi vong, ati. Lai mun a chi lou din natiu hilou ham. Iti ka lai a ichi u ham, ati. Thase nam dan dan chu. Amin chu ipi nati. Chingboi, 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 in veti, in veti namit, in veu. Hung kihei ti. In veti. Talai ta chu imu nahi mo. Kati nei mu na jong. Thou loi o, thou loi o kati. Thou o, thou o, in tu ta. In tu o. In tu ta. Nalungdong ham ava, gel vat ne, vat ne khon ho chu. Gulpi ahi jeh chu na. Tui lam banga kithing jiu chu. Ding ta pai, ding ta, ding ta, ding ta. Nalumna chu veu, mi atam e. Mi atam e veu. Dingdoh kang chalo, dingdoh kang chalo. Lal mong mong e ti, ajim lou. Hat val a sunga lut pa. Vetang kihei tang mi ho kha vetang. Nalupna chu vetang, dih lou. Ni ole napui hon boi. Khut beng ute, hallelujah. Boi kai tho vo tha bei he chi. Ho ne napui tho no. Ka kipah ve. Hello, hallelujah. Amen. I la sau lam pet khung gen tan i bol u le i dah nge ngo. La nom ta i sau le nom ji in na. I la sa hung nop kigot ta le. Tunia Pathen loupina Satan gilou ho, vantil gilou ho, natohna ho, i mu uvin jong hi aphatna pha hi na. Tuna tabang, tunia chu la chom be le hi kit chi me, ahung hung ngai hong lou, na kibol dan hi. Tunia hi, apa, Pathen ho, eiho dinga nasatah a counseling alut ne tuni hung kipui nu hi. Na, tamtah Pathen i hou vang uva, Christian sakho khat kihi ta, Pathen i hou vanga, i chanu ham insunga dammona hung, hoilang, hoilang, a Pathen thu a kingam talou va, adamna ding jeh a chu hoilang hijongle kijon ngap jeng ti jong i tam a i tam u ahi in. Tunia te chu le laiya Pathen in aloupina hung phondoh sah ahi in. Hitabang te i tam jeh uva chu Pathen in jong na, patepna tha ding kati poi. Apa ka patep got ahi ti chu la. Anu chu ahile hita kipei a, numei ho hi kihat momo chu me. Pasal sanga hiche langa hi, numei hi i lhuh gang chu me na. Decision hi kimo lah lah ve ta. I ji cha kidong hitabang um phat teng le. Kei jong kasei vanga chu kei jong hi khatvei na, kana kipal kha chu. Kana kipal kha tile, kachapa hi a kidney hi ana damlou. I hoilai kapoh jongle phatalou. Ahile dammo ma hi inei phat mi sei jouse kitahsan ve to. Thinglhang lou atiu le na. Kana tahsan kha in chua hi ahung surrender chu achi thempu pa chun na. Kei in thempu hi jong kahet lou, koi hi jong kahet lou. Ahile ama hin lou asem in, thinglhang lou asem in, api a, achi chu api a hile, doi jong asei lou chu kei koma chu. Thinglhang lou asem in chi chu api a hile mi adam chet chet ne, ijat ham khat asudam ta ti phat a chu. Kei jong kachapa chu kaga pui. Kaga pui ahile, avet nin te, oi, doctor hon che alona ji het lou de. Keiman lou kasem hi pe le dam le de te. Ijat lut dam kati le, tuni ana ngai le pha dia ama jong hin na. 30000 lut di he ti le, kei adam di kadei behseh a chu. Apet pet na 30000 kape ta chu. 30000 kape a, ata chu an bol le thi kigo ta kachapa hi. Koi dam mala a chu athi kigo phat na hi Kolkata kalhut nu ta chu apet pet na. A chu hichan gei hi amin. Ahile koi hi dio ta kakhol khol a tu tin chilai a hi, amin vang seidang kate he ong kahet hi. Ama le ama hunga chilai a hi. Bol tapong e ta surrender ahung bol inte ava nunga hin abol kit ne ti thu jong kaja kit nin na. Anu pa hon ava lele hon ahi ama te. Cha pat na khu eimu ngam lou. Hicha pat na chu ama khu lampi a eimu le jam ve ta tu jong hin. Hichan gei a chu ma e chu i dammo vei se phat hin koima cha ka kioimo nom ji lou cha min dam ne ti le na. Adoi le kau chu achom in um le min ei lepsan a ei gon jong tamtah um ahin, anu jong chun achanu dammo jeh a chu dam ding ngaichatna jal a chu, achu galhun le kolang kulu ho galut kha jong mai thei intin. Anu chu ta kichem jing. Ahile apa chu le Pathen adihtah hin anei chu. Akichepna abolpa chun anu le apa dinmun achom chom ahi phat a chu apa chu atahsanna ahung patep hi bou chu me tunia hi na. Hia chu tuni hin, eiho jouse jong, tunia imu nau hi lesson hi chu me. Adamnu maimai dinga chu ikigel lou diu hi na. Tua hi ipi dammona hijongle, tahsa dammona, tahsa damna ding te lhagao gilou ho, Satan thilbol hi phat teng le hin. Hiche lai pa hi decision mo lah lah lou ding ahi ti pa hi tunin. Athabeh in, ipi ham, eihetsah uvin. Ahung dam, dam jong dam intin, ahung ho jal in Pathen ithangvah uve. Pathen achate eisuhdih nom jeh uva tuna hiche nu chunga chu hung lhung ahi ti pa chu ikilah diu hi intin. Pathen in eilungset uvin. Chu hi. Tuni jong ni 600 le ni 16, hapta khat sunga dinga tunia ni thum channa. Pathen in lhagao meitih kong dinga thupeh einit ho, einei na ho. Tuni chana, insunga boina hahsatna, thina lungjinna umlou hela. Pakai angsunga tunia jong kipa thu sei thei ding le, inampi uva dinga tao dinga, mipi hijat Pathen in damna toh hin puilut tha jeh uvin, amasa penpen ipau Pathen thangvahna napeu te. Tunia ikimanchahna diu hin phong ing kating. Tunia taona eilamkaipeh diu, Pastor Letmang, aman tuna taona eilamkai diu hi intin. Lasa ding hi, Nu Lamneo, Golhang Thangneo, GMFDI, Evangelist Hoinu, Pa Lulun, amaho cheng mi li hin tunia Pathen vahchoi la eisahpeh diu hintin, ipi pi jongle Pathen in lungsetna eichan ho, damsel a jingkhovah pha eimusah na ho chunga kipa thu sei utin. Ipu gih insunga eiman ingaichat jong beilou hi, Pakai angsunga thum ding keiya umpoi ti ding umlou hin. Hia chu ingaichat ho jouseu jong Pakai angsunga thumna toh, kilhan thengna toh, kipa thu toh ibonchauva ana sei utin, taochaina eineipeh diuvin, tuni hi lang ho hi, amalanga toh ho hi athom hao lheh jeng uvin na. Tuni chu ipi ti hiu ta, kihouto to hiu tam la kahe hin. Chu, Pastor Ngamlun in taochaina chu mipi hetthei dinga, aman mipi hetda anei ding hinte, kipa thu ana sei taute. Hallelujah, hallelujah. Na lungsetna, na ngailutna, na chate chu mi chan. Ngailut jing na ei ngailut. Na angsunga. Oh, chate. Hallelujah, hallelujah. Na min loupi ka thangvah e, ka Pathen. Na thilbol theina a neipi uva, na loupina nei umpi uva, na ngailutna tuni chan a nei kankhom uva, na haosat dia nei vahva jing jal un, na min loupi ka thangvah uve. Ka Pathen, tuni nikho hi itia jong ka mu khau jong hilou, ka pu ka pa khanga jong um kha jong hilou, keiho phat sunga jong um kha jong hilou, jingkah hung kikeuvin khangjing nei thosah uvin, Pakai nikho loupi tah niso melhoi te ho nei musah uva, tuni nikho a jong nangman taona mei semkong jing un tia nei thupeh ho nit thei ding le jui theina lai dinga damna neipeh uva, ka nam sung uva Pakai, kalsong khoma kipa thusei khoma na ngailutna thu ho kihil khomto thei a nei koi nau jal in, avel vel in na min loupi thangvahna koma kipa thu kahin lhut jouvin ahi. Tuni nikho in ka Pathen, hichan neipui nau banjom in jong ka kimanchahna diu sunga lamkai ding, thusei ding, na vahchoi la sa ding mipi ho kahiuvin, adongcha a na lunglhaina banga hinkho manna ka nei nau kalval a ka Pathen, nangma thu lama khantouna le machalna ahi a, vannoi chitin namtin lah a Pakai nangma loupi phongdoh kahi teh thei johna diuvin, ka kikhop khom nau phatthei neiboh nei lolhinsah un, ka kikhen kahseuvin, na loupina nei umpi jo tauvin tin Pakai Jesu minin kahung tao khom un ahi. Kipa ume, ipu President pu hung gei in vetnom umtah anal tah khat na chan tai. Ama khu, khulanga khu, thusei ban lai le, lasah ban lai jong le, hilanga khu mi khat hung pen popo le, hin kou vo, hin pui vo, ati ji. Hilang pen khu ja thei ji lou hi, anga lel ken tunin, ahung vai gei jin, anom tah khat alap tah lou na. Tukal na vai gei ji lou di tai. Anom tah tah um ji hi. Kipa umin phat aban na chal utin, tua hi lasa ding mi li inei uvin, mi ni ni a kan kou di hin tin. Amasapen a lasa dingin Nu Lamneo, Nu Lamneo in hung sa masan tin, aman asah jou jou te Golhang Thangneo GMFDI. Amateni chu Pathen phattheibohna chang pumin aphat lo ding ana kou taute. Kipa umin phat masapen in avahchoi la ho sadoh thei dinga Pathen in damna le phat pha eimusah jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Kan sadoh ding chu hile damna chamkim. Ipi ti tam. Ka mang thei le. Pathen vahchoina la, Ka lhangai jing ti la sa nge. Hello, hello. Ka lhangai jing na van nom chu iti le ka lung tadem. Ka lhagao hi a kal got ni. Sun tin jan i lei a ka chen vang hi ka tonsot nom hilou. Nei ui len ta. Kipa ume, Nu Lamneo le Golhang Thangneo a konin vahchoina la ngeitah i ngailhauvin. Tua hi, Pa Lulun chu ahung, ama chu ahung talou hile kilom in hiche khel a chun Pa Hejang in kipa thu chomcha kasei nom e atin, hichun ama, kan sei dan hi ana melchih uvin a. Phat mang dingin kahin kou ve ti khat jong aumin, chomcha kan ti phat le chomcha nahet diu ahi na. Pa Hejang hin phat sottah man ding hilouvin, kipa thu chomcha asei ding jeh in ama phat napeu te. Sunpha. Pakai phai. Phat jousen. Kakipah in. Hallelujah. Vangam a jong kisap jing diu chu. Hallelujah. Amen. Ahijin Pathen loupina chang hen. Phat neihin peh a lamkai ho chunga kipa thu kasei in, kiphat lam tah phat kahin thum le ni thum kahin silun in, keima lunggol sei ding kahipon, keima testimony a kona Pathen loupina kaseidoh got ahijeh in, masapen pen in Pathen kathangvah in ahi. Eihe jong tamtah na um maithei u, eihelou jong tamtah na um maithei u hin. Kei hi kei le Sadar Hills lang mi kahin, kapenna kho chu ahile Mapou, Thoubal Dam, Saichang Evangelist nu toh hin area khat kahi lhon in. Ama hi Gospel Action Team a najao a pat a kana het ahin. Kei hi Pakai maicham bel khalou kana hi in. Amasapen in tamtah kasei, phat chomcha kamu jeh in phat chomcha kahin sei got ding ahin. Jommo tenga kahin lah kha, val kha jongle nei ngaidam in lang. 95, 95 kum chun Khongsai veng a kahung cheng pan in, Khongsai veng in 10, 12 bep kahiuvin. Kahung cheng uvin, Pathen lungset in 97 in second IRB a birthday kanei in. Ka topic a hung lut peipei nge na, phat kasao lah lou ding jeh chun. Hichun 97 kum 17 service kahin bol in, kachat vei jeh in, kachat veina chungchon a chun, isopiteu, gal a ibolteu Meitei ho phat lungthim set jeh chun ka service kana drop khan. Kei hi celebrities jong kahipon, imacha kahipon. Ahinlah Pathen in eingailutna pa hi tuchan geiyin kagel le kaseichim theipon. Kum 13 number 4 addict kahi in. Athi ding sa. Kei eiumpi a thilha chu nungah sagi ahi e. Jan seh le kabang in nungah sagi toh kaum khom in. Tua nen choma vah lele ho khu ahin ding dan a lunggel u kahe soh kei in. Khatvei kom kom le kei le kei jong kakithat nom jin. Khatvei kom kom le sumpo khat um a nang kimu a nang kithat na nang hile kati jin. Kum 13 Satan thanga kana ol lai chun, kavangphatna khat chu kei in ka inkote, kanu ahin, kaji ahin, Pathen a eitaopipi jeng un, amaho taona jal a tunia hilai muna ding thei a kaum jin Pathen kathangvah in. Hichun nute jouse challenge ibol nom u chu, ichate phatna dinga lhilunga veijat itao kha tauvam. Chuva hin, 2014 kum chun Pathen in eimanin Jonah amatna ngapi oi sunga lenlutna twito agei bang chun, kamona lou beh in police hon eimanin Sajiwa Jail kalhungin, kalungthima kageldoh pen chu thildang umpon Jonah hinkho kageldoh in, mihem a dinga anoinung pen chu Sajiwa Jail ahitan. Twipi a dinga anoinung pen chu twito ngapi chenna chu ahi. Hilai chun kakingolsah lai chun phat ding kagongin kajou pon, rehabilitation center li vei, nga vei kaumin. Rehabilitation center nga vei kaumin, kapotdoh le kabep bep kahi. Ajeh chu mihem ama lunga akon lou ding le Satan in agom koma to jing ahin. Ahinlah Pathen in eimat tahtah phat chun jamna ding, suhna ding kahe tapon. Sajiwa Jail kalhunna kah in kakonga panin paralyze kache kit tan. Kakeng khopi jong chat theilou, kajun ka-eh jong kipohdoh theilou a hinkho kaman ahitai. Kavangphatna khat chu jail sunga ka inmates ho in eidom lele uvin, pam che ding henlang, MI a hospital che ding jongle eidop lele uvin. Kalit jeh chun eidom jou ji pouvin. Kakiphat lam dan a chu kahe ji pon. Ahinlah, Pathen in eimat ahi jeh chun ngoh ding kahe pon. Oimo ding kahe pon. Kanu oimo ding kati le, kanu jingkah seh a hoina tao ahin. Kaji oimo ding kati le, kachate eiboipi a boi jing ahin. Oimo ding kahe pon. Kei le kei kahung kioimo phat chun, hiva chun kageldoh chu Pathen bou chu adah ahitan, adang aum tapon. Kinepna jouse abai nunga Pathen a kingaikhah kiti hi mi vangpha ahi. Kinepna jouse abai nunga Pathen a kingaikha lou ho chu ama le ama suicide kibol ahi sopite. Pathen lungset in suicide kakibol got in Pathen kageldoh in eisempa. Hichun paralyze kache a eidop lele uva chu kageldoh. Houin tua James oipu James, oipu hita James na. Amaho loi um lai tah hin, oipu Mangboi ho loi um lai hin. Houin a chun kache thei pon, Pathen koma katao tan. Jail sunga kikhopkhomna khat aumin, chuva chu che tei ding chun Pathen koma, hilai chan hung eilhunsah in tia Pathen koma kana tao hi, Pakai, kakikhom nom e. Chunia kageldoh chu, kikhopna phat tamtah kanei a Pathen koma kikhom louva kaum pa chu, kageldoh in kakisih lheh jeng e. Kaga kikhom tan. Sorry, kakikhop masangin, kaloi ho kikhom a che ho jeh in Bible khat nin choipeh teitei ve loi ti ho kata kathot le. English Bible neocha khat in koi in choipeh uvin, pocket size pa khu. Ahile, hiche Bible a kasimna chu thu chu jat tamtah um vang chun Bible chang khat na chun kamitlhi aput lan kakap den tan. Hiche Bible chang chu Psalm number 145 khung khu sunga pat khu ahi. Chang 28 na. Hichea khun Pakai chu lungtheng sela naite, taote kom anai jin. Ataonau asangin ahuhhing ji e ti laitah ho kamun Pathen kathangvah in. Pakai, nakoma lungtheng sela hung tao kahi. Neidamsah in, neihuhhing in tia katao chun, Pathen in lungset jal in, bang katu kakimei mei in jail sung khu bang ngan bang ngan ahi na. Umlou, netlou din. Bang sung chu kamei kamei in kachin houin kalhung tan. Hijeh a Pathen koma kalungthim a ipi kilang am, Pakai en jon kanat a kaneh a le hiche kanat neidam ding ti kalungthim in katahsan tan. Kavangphat dan dan chu hiche ni khal khal chun hiche Kumbi lang, Keibi langa Meitei hon theitui ahin choi uvin, hiche Sunday ni chun Pakai anjon ibol diu ahi ati tauvin. Kakipah uva Pathen kathangvah in, kaloi ho het louvin aning langa kakap den tan. Hichea kon chun kache langa bang kajuna kache ahin, Pakai anjon kadon jou kaneh jouva lunglut tah le lung chuchuna katao chun, kakikhen chun in lam nomtah in ka room lang kakijot tai. Loupina Pathen chang hen lang. Pathen eidamsahna, eikouna, eidamsahna number one kipatna chu ahin. Abanin Pathen lungset in kaphat alhingin lhadohna thei chance kahung mu tan. Kahung dohdoh ahi Pathen, phatecha nangma kavahchoi ding kathangvah ding ahi ti. Kahung doh hin Evangelist Nu Hoinu, Nu Hoinu ho toh hin lai Songpi KNT taona hi kagajao khom e. Kapaneo pan eihin kouvin kacheuvin. KNT taona chun Pu P.S. jong ahungin, houlimna neiyin, Doctor Khaizakham in lekhabu khat ahin choiyin, Israel te lhuhna le dindoh kitna lekhabu khu choi jong kakichoi jou pon. Kapaneo pa chu lamkai langa pan jeh a eipeh ahin. Kakipoh in kalhun hin kasim tapon. Simlou a hin ta chu kaum kit na le New Year's post in kakeng kan kibil lhep tan. Kache theilou phat chun bol ding kahetlou man chu lekhabu chu kasim kit e. Mihemte ilungtah dan u na, chubanga kisih a kap pa chu, ka Pathen lam lam ana kigel pha kit talou hi na. Ahile lekhabu chu kasim chai hin, iman kagel kit pon. Ahile, hitia chu ju neh mot chon kabol kit in, hitia chu hinkho kaman. Number 4 vang kane tapon, ju kadon in, ganja kachem in hinkho kamang tan ahile. Pathen in eihin kou kit tan. Pathen eikouna chu, ju kadon kha popo le ka BP sang ji. Anam kajah jongle kati phe a, kamai a tol hi beh ji a, kho kamu ji lou. Thi didi a kalu ji. Ahile, chuphat chun kangol kit tai. Kangol jou hin, ganja kachem in kaum in ahile. Khaini hi beri kiti hi, khaini hi kamum lou le ka imut thei lou hin. Beri jong hi bom khat na kichim lou, nikhat na bom khat chep khop lou kahin. Kaneo kei hi kihanseina va ahipoi, loi chin thei, loi nung kadal jou a hi school kai panin va chu beri kichep kipan ahitan. Kakipat ahita jeh chun tu jong kaneo vom nalai. Ahile, hichan geiya chu beri jong lha thei lou. Beri chep mona hahsa pen a gel chu an neh jou le latrine che phat hahsa pen in a ngolna dinga. Ahin hichan geiya chu hinkho kaman le kachanu alennu hi jinei in Delhi langa um in ama hin khatvei eidoh in. Pa, kanu nakichat jeh a ju nangol ham, Pathen hou nei jeh a nangol ham atin. Hiche thuchang chun kalungthim asukha in, jail a kaum lai lungthim, lunggel ho kahin geldoh tan ahile. O, Pathen hou hi, hiti meimei a hou ding ahipoi ti chu kalungthim ahung kilang in. Ahouten thutah le lhagao a hou ding ahi ti chu kahin geldoh in. Kaseinom chu kum vei sagi jen revival camp, camp crusade puma sagi vei jen rehabilitation center Pathen thu a kimanchahna kaum ahin. Kana lungdon pen chu penthahna kiti. Pen kit ding na. Konkhat chun penthah apang pon, tui le lhagao na pen kit lou le tin Nicodemus koma sei khu ipamchah khe uvin. Ken vang chun penthah, alui a kikhel le thah ahitai, penthah ahi ti ke. Ahi chun, kana lungdon pen tah chu hiche nia chun kagel tai. O, kei hi Pathen eilungsetna hichan geiya eikou ahin. Tua kahinna hi decision kala tan Pathen koma hin. Koimacha kahetsah pon. Pakai nacha kahin, neilungset kahetai. Hichan geiya neipuina jong kahen. Tua vang, Kathi jongle nanga, kahin jongle nanga hiding. Tua kei hi athi kahi ding, kahitan, tua hing kit ding pa hi nanga dinga hing ding, nanga hitai ti hi Pathen koma sacrifice kabol e na. Kithengsel a, lungthengsel a katao a, kakipeh lhah ni chun, ka beri chomkhat umlou jongle um theilou, dustbin ho lah a phehna bang kihol pa chun, hiche nia pat na chu kaduchatna, kachepnomna lungthim chu bai ahi. Loupina Pathen chang hen lang na. Pathen hi lungthengsel a inei tengle Pathen na atong e ti hi kahe nom. Nakiphal theng louva le Pathen na atoh lou ding ti kaseidoh nom. Kakiphal theng phat chun Pathen na atongin, kangaichat, kachepnomna jouse baiyin, anam chu kahet lou ahipoi, atui kahet lou ahipoi. Ahivang kachepnomna pa chu um tapon. Ipi jeh ham itile kei hi Pathen cha kahitai ti kahi. Hia chu kalungthim a kathi jongle vangam lut ding ti kahi. Kakinepna chu amasapen a kakoi jin. Hichea chun Pathen na kahin le, Pathen na iti le, chomin, Pathen houbung a lhachana kahin tongin, abanban in, sa, kei hi kakum, kapen kum hilouvin, tua kasei banga chu kei chu thi a, Hejang chu thi a, ahung hing kit pa hi Jesu Christa chapa Hejang ahi jeh chun kum 4 kum 5 bep kahi nalai in. 2018 kum a chu pengthah kahi e. Pengthah lungdonpi pen pa, kaloi hon, keima crusade na pengthah jat jat kei pengthah theilou kahi. Akidan khat ipi ham pengthah. Ahilou lhagao a vision a imu hung kimu a. Kimu a, kikhel jeng tham ti khu kana lunggimpi pen hin, kana gel in, hilou ahi. Eima, ikipeh lhah pa chu ahi join, Pathen kathangvah in ahi. Hichun, hiva pat na chun, lungthengsel a kakipeh lhah pa chun, chun hin chomkhat kam le, kalol hi, ka-o hung soh tapon. Bible kasim jongle, koiman ngainom talou, thu kasei jongle, ngai, kin kasei le, angai ho chu lal jo ji e kei sanga. Ka-o hi soh talou. Tuchan gei hin kahaina hu hi kasem alhung la kasah teng la kichai peipei jin na. Hichea hin kakivetsah le, doctor kache in kakivetsah le, RIMS Hospital a kache le, doctor hon, doctor khat pa in aven, alungdong in, alenpen pa koma, specialist pa koma eipui kit in, endoscopy vetsah un, kalol a hi apom um in, hitia kiche pa khu kiche thei talou in. Apom um in, hiche cancer form hi tutua nakiatna ding ti. Ahipoi, doctor, Christmas kona hin, Christmas sa kaneh theilou ding tai. New Year jou le kahung ding kati. Sadu chu kihi thou mama in tin. Pana chu kasei le doctor pan, oh, khuti le khopoi. January date 9 le operation nakibol ding ti. Date 7 le. Chuin kalung in kagel le kalung amang jel in. Hilai chu naosen peng lhatil banga pengthah nou didi kahi lai jeh chun Pathen koma kataovin, Pakai, neidamsah in, neidamsah in tia kahung tao hi, kum khat lhing ding kahung tao hi tan, adam mong mong pon. Pathen hi ka Bible chang simdohna point pa hi kahung lut nom hi o. Neidamsah in katia dam mong mong lou chu ajo jo na ipi kasei ham, lungthengsel a Pakai, navahchoi la sa dinga neidei a, nathu sei dinga neidei a hile, ka-o neipen lang, ka-o neipeh lou le vang thipbeh in um tange ti kahi. Lungthengsel a Pathen koma achaina decision kala katao chun, jingvai hin kaloinu toh hotel kabol lhon in. Kalal in chomkhat kakichol nge tia, jingkah matah kithou chu vai a chomkhat kakichol kahung doh le hin, ka-o hi amasa themkhat chu aum tapoi, amang tan. Khatcha ging talou. Ka in a pat a kahung doh kot beng kan phat chun, a second dungjuia hi ka-o hi theng jep, theng jep, theng jep, theng jep in. Ka hotel ka lhun chun ka ho atheng sat tan, Pathen ka thangvah in ahi. Pathen thilbol theina hi ka chunga akilan pa hi. Tunia hiche laiya dinna dinga phat kan kithum khal khal hi, keima hi ima ka hipon, celebrities jong ka hipon, imacha thepna chihna hetna nei jong ka hipoi. Ahin vang, Pathen loupina pa, Pathen in ka chunga thilbol kidang abol pa chu ka phondoh nom a kahung din ahi. Tunin sopite, Evangelist te di hi, hilai mun hi ken ka otchana, thengmara ka kiphat lam ji kahung jongle. John in Pakai Jesu akeng chut sut dinga kilom ka hipoi ti khu ka geldoh in. Hilai muna hunga lamkai ho masanga thusei ding hi ka kijapi in, ahile ka kiphat lam in, ajeh chu lhagao lama hi ahat lou tina pa hipon, lhagao thaneina nei le thaneina neilou kibang pon. Hichan geiya Pathen thilpeh changa lhagao thaneina nei pau hi, kei jong ka chang nom e sopi. Ahin vang, Pathen thilpeh akibang pon. Apehna jat chom chom cha eipeh hin, kei vang chun ka gel a chu, thip be be a Pathen houpa jong Pathen lunglhaina hinkho, ka thupi ka sah pen chu niseh a ka hinna hi Pathen lungdei a ka hindoh ding hinam ti bou hi i khohsah cheh diu ka dei in. Pathen lungdei a ka hindoh diu nam ti khohsah jou kei leu hen tunin koima kidem ponte. Koima kiseise ponte, koima kioimo ponte. Pathen thilpeh chom cheh hi sopi. Nang napeh chom in kei eipeh chom hi. Kei eipeh pa toh kitoh lou mana, nang thilpeh achom hi mana, nang ka seise ka damna di lampi umpoi. Jouse hi Second Corinth a khu i vet na le, ima jouse patep uvin ati e. Hijeh chun, Khongsai veng kahung, vakon chun Khongsai veng kahung lhun a hi Meitei gal chu nei lep e. Ahile, Meitei te hin dan tamtah ka he in tunin vang sei ponge sopite, sei leng sot din, hiche thu vang hi koiman jong sei ging lou, Biren ideology, ajeh chu Meitei lah a hung um kahi in, ipi jeh a pon vom a kivon uva, ipi jeh a gal abol uva, gal masa chu ipi ipi bol uvam, ka het soh kei, ajeh chu Meitei toh hung kivop kahi in. Hiche thu vang chu ka sei nom pon, lamkai nei hil dungjuia, Pathen loupina dinga ka hin ka chanchin bou chu ka sei got ahi bouve na. Hichun, Khongsai veng kahung lhun a hi, ngakul a um tabang kahi tauvin, ei um uva school a kikhom kahin. A school jenga, school bou save dinga kikhom a, school save talou chu, koiham a lunggim lou ding, kap lou dinga. Ka jinu hi athi tabanga, bench noiya kikholuna athi tabanga, mi jousen athi hisa. Kangminlal, khat, Kaikam chapa, athipa jong chu ka sopipa chapa ahi kit in. Ama alung chu kan dalhah uvin. Nute ho khan YouTube a jong seinan, alung, athipa lung chu ka dalhah uva, kahung kikaidoh chu. Mi jouse hi kama lunggim a lungdong e. Ahin vang Pathen loupina dinga ka sei nom chu, kei vang ka timul neo khat jong phet lou e. Ajeh chu ka nei Pathen hi, Pathen hingjing Pathen hin, thi dinga iphaisa le ama thu hin, hing dinga iphaisa le ama thu hi ti ka kingailhah jeh chun, kichatna neo khat jong ka nei pon e. Hijeh chun kahung kibang ninga, kahung kitol uvin, tehse ho, chapang ho chu ka sondoh, ka sondoh in, gollhang chapang phabep khat in akaidoh uvin chun, in juiya ka ti tomong kihengdoh kahi uvin. Ka vangphat dan dan chu hung pai, che pai kit uleh i tha gam diu hi. Che pai lou a, i bete ho, Naga ten a in uva eisel u hi. Jong chu gate chabi akil soh kei kit u na, hung lutna lou diu va. Pathen thilbol hi, amahon eichan gei a eibol u chu amahon eihuh thei pau chu Pathen in huhna thei ding lungthim apeh in ti kati kata. Hiva chun polanga ka um hi, mi jouse chu insunga um in polanga hi keiho mi gollhang chapang phabep khat toh ka um in, bang jui jui a ka kisel kit u, leitol a kitou thei lou, leitol a tou hih uvin, drone ana mu uvin te ti. Bang jui jui a ka kisel u le, Gypsy a mai balhau khu ipi sah uvam. Mi chu jan hi ahoi lang gei u hitam. Khatcha na lhadoh lou diu hi. Mi athipa jong lungmon asun diu, ameithal cho jong surrender diu, sum jong ape aliu diu, dam akisukha ho jong ajan diu hi tia. Maima sap uva peng jing, koima cha na lhadoh lou diu hi ti. Koiham uva chu kicha lou ding a. Ahinla Pathen eilungset uvin, hiti chun government sepai ho hung uvin. Second MR chan khu kenga kakijon nilhah chu ipi kasei em o katin. Ahou avai jong kibang chat uvin anom tama kati le. Kakoma chu lunghang um mai tin. Masanga chu kijot khalou, kijot na gari a che loi na. Kibang lou chu, ahivang chuni jan a chu, kitou chetna kakijot na chu. Kei mingol pa chun kan tin kan seidoh kit ta ho. Ahile, second MR a kamu chu ni nga sung ahin, an khau khat jong kaneh lou ahi sopite ho. Lamkai phep khat toh kache uvin nilhah a sen taona, amun mun a chun taona kamang khom uvin. Hitia chu, an neh ding tile, chapang tamtah chu, chapang ho chu ne jo le kitin. Atui atui lou thil chom hi, achapang ho chu kineh sah. Tui toh, cake neo cha cha ho chu ho kameh uva. Hitia chu, hung doh ding kal bou kanga la lou. Keiho in ko didi chu ipi ti tam ne nam. Kho hung vava le gate langa katou. Nisa kathou la kapom chang kei katol, nisa ni kala. Chedoh teitei, chedoh masat ding chu kigel na. Ahi chu kei jeh pon. Kanu le kanu jeh in. Gate langa kangau le. Koiman hung la kit talou. Nilhah le kakinung lho lou nu. Sun le kahung doh kit nu. Min bu ho nu te khu chi bol te kibol man talou. Langa chedoh ding kal bou chu kinga lal. Mi anei jep jep chun flight ticket akikah a len la mang jal jal ta. Keiho chu thi kal nga a kaum kai ve. Second MR a chun Arambai te hi thum vei li vei lang ahung uvin. Second MR sunga chu kaloi ho kakhetpi tamtah aum hi. Hiche amahon asei uvin ahung uve. Tia asei jiuvin. Ahivanga kei chu kichatna neokhat jong kanei pon, hiche chun Pathen kathangvah in. Kasei nom chu Pathen inei pau hi, injo a kasei bangin thutah lhagao a houna dinga hin ipi ngai em. Chapang khat chu school kai hi a le, nute ho, uniform akivon a school kai hi na. Tunia Christian khat hi a uniform kivon lou tamtah um tauvin. Hiche koima mun danga kisei ging pon, GMFDI kisei jin, Pathen kathangvah in. Thenna hinkho hi vana ikivon diu ponchol khu ahi ti, nute khat in jong ana sei kha in, kathang kakipapi lheh in. Kei dinga kakitilkhouna tah khat chu evangelist nu hi ajinei til laiya, a in a, achunga thil ato ho thu asei chu audio phone neocha khat um lai na, audio um lai, audio mei mei hi lai chu va chu kana ngai kha ahi. Sang va patna chu kamu sang e. Thil hi, mi tamtah in gelkhel jongle, sopite ho, igamsung uva hin, ibol masat diu, ibol talou jeh uvin igam u adam tapon. Akani number 4 ni ho jong oi ti dau te. Thenna hinkho inei lou uva le van mite ihi lou diu ahi. Van mi von a ikivonna diu ponchol chu thenna hinkho ahi jeh in Pathen kathangvah in. Kei a kona jong kin kagel khoh pen tah chu ipi ham, ihou le phatecha hou ding, ihou lou le kibol tho ding ti uve. Kei hi nei kanu kapa kana kichat lou ti len, ase langa kasei pon, kakham thei ni ahi koima chang kicha lou. Tua lamlen panga lei lampam dunga lei dunga kikah mo koima cha hilou e. Kamelset dan dan chu. Gari sunga kikah bila jong mi lah lou thum lou. Kei kakicho kaneh no thum am ti tabang na. Nu pa bon kikicha lou koi kakicha dan. Kanu le kaloinu in ipi sei em. E khu khamna thei ahi tile chun kiti le naneh ding ahi. Kaneh tah ding sopite ho. Kaphatmo dan dan chu. Daidep jong khu agoh khu ichep le kikham e ti a kana chep kha ahi chu. Khamna thei kahol dan dan chu hiche chu ni. Ichan gei kona athi ding kaloi, kasei nom chu kaloi kapai jouse thi ahitai sopite ho. Tua hi mi khat mi ni bou adam in. Kaneh khompi, adam ho ang khu iti chanpi dam diu vang ahipon. Ahinla Pathen lungsetna jal a alung u akhel uva, Pathen in amatna le among tol lou diu ahin. Hijeh chun tunia kasei nom pen chu, tunia lhagao mangthai ding isapsap nauva hin sopite ho, taona minu te hon ichan gei a ichate diuva itao uvam, phatechan avel in thah gel kit u hite ti chu Pakai mina kahin tem nom ahiuvin. Keima kichoi-atna ding le kiphatsahna dinga hung dinga kahipoi sopite ho. Phat masa laiyin, kahung jam a, kahung lhun chu chilai muna hi taona mang dinga kahin del tho hi sopite. Che neo khat gasei le nom mo sa na. Auto katol hin, ka auto jong hi Meilhon iladoh peh a, gamgi phai hung thah peh u. Gamgi phai a pat a kahin kitol a, Dimapur kahin jon a, Haflong kahung a, Haflong a pat Silchar kahung a, Silchar pat a Aizawl kapah a, Aizawl a pat a Lamka kahung lhun a, auto a kachang a kahung. Record, kikhol le record ni mai te na. Hichun kahung lhun lhun a lai kajao le kahung na chun Pathen Lhagao Theng in, kei nei kilhen diu ham, ka gam, gam le nam, na gam na kilhen diu ham ati nia chu. Hilai tah hi katou hi sopite ho. Kakah chun kanga thei pon. Hijeh chu, ahi chu uva chun, Lhagao vin natongkha na um uvin, adam na um uva le, na um uve, kisei uvin ati hi na. Hiche lai tah chu sei ding chu, kei damna pa chu achom ahi jeh chun kasei nom pon. Nikhat le ding tei nge ta chu kana kigon in. Kakigon dungjuia Pathen eidinsah jin, Pathen kathangvah in. Keima kiphatsahna ding kahipon, labu lekha kahin kichoi vanga hi, siming ting phat sot tah lang e tia hung kahipon. Kahinna ahin. Hijeh chu ihinnau Pathen Jesu Christa ineina diuva. Tunia kaseidoh nom chu, kei kiphatsahna, kei chunga chu kati nom pon. Evangelist nu nei taopi a, eidamsah cheh seh di ibol thei u ahipoi. Nang jong Bible in nangma kithemput in nang kitaovin ati hi. Lunggul tah itao uva le inatnau jong eidamsah thei u ihing jing Pathen ahi. Hichun keia konin imacha seidoh thei, nangho hetlah thei ding kaseidoh thei kaneipoi ahinla. Kasei nom pen chu lung Bible Sam labu 145, chang 28 a. Pakai chu lungtheng sela naite, taote anaijin, ahuhhing jin, adamsah in ahi ti hi na. Chu kahin sim talou ding hin, Bible chu ha jouse nana veuvin lang, alhangpia chu chu. Hiche hi kachepi a Pathen koma katao jeh a tunia Pathen in hilai muna kahung dinlona hi. Nangho jong kasopi u le nao, ibonchauvin Pathen a lunggil tah in tao leu hen. Pathen in itaonau asan thei ahi ti hi Pathen loupina dinga chomcha kahung din hi kasei khiam nau kingaidam utin, isei khau Pathen in athuhing phatthei boh peh tahen, kakipah e. Chomcha kapeh le chom, pe ham achom hih beh jingin na. Aman jong achaina chu chomcha ati kit in. Aman chu chomsah nalai hin tin. Chomlou beh hi minute 10, 30 alah ding chan e na. 30. Hijongle athupa chu ahi na. Kipa um e. Hitabang testimony hi mi jouse koi popo mo sei theilou. Pathen a kon mong mama tahsa tah witness a panna. Isei, aseidoh jeh in, Pa Hejang chunga kipa thu isei uve. Tunia hi registration kibol dan in aumin. Nadam a navangphat na le, sautah nanlah ni jong Pathen in phat pha nanpe nante. Tua hi abanna chalui tin, tua hi baro kitoh chet in, Pastor pa dinga jong chu tuni hi vangse kisa mai thei intin, langkhat a chu, Pathen in eipui dan dan a iche diu jeng intin. Tua hi nu Evangelist Hoinu in la ahin sah ding. Evangelist Hoinu in la ahin sah jou jou le, iphat nu pung khatna achaina chan geiya dingin Pastor Pa Letmang ama in achai chan geiya ahin lah ding tante, tun Evangelist Hoinu ana kou te. Hallelujah. Amen. Itaonau Pathen asang jingin, hichun kataona sang jing ti chu kahin sah ding ahi. Ni Pakai in pah banga nalonna diu anaitai tin na. Pah banga ihung lonna diu, chulai hi hinna tuina atabang hung hi ding hin. Hia chu tuna laiya hung jing ho mi vangpha hiuve na. Chu kataona sang jing, kataonau sang jing tiu te. Pakai Pathen ti la chu. Kasil ding le chen ding hin kho le phat pha. Nangma kahin vahchoina o jong hi, nanga kona kanei jo u ahi. Kathum te le Pakai neipe jita. Kei dinga lhasam le lhinlou ho chu, ijat a kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jita. Kataona sang jing Pakai Pathen, kathum te le ikim neipe jin. Kalunga kagel lai jingin jong, nangma in nahesoh in neipe jita. Kathum te le Pakai neipe jita. Kei dinga lhasam le lhinlou ho chu, ijat a kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jita. Akoma taote kijumsosah lou Pakai Pathen thangvah in um jing tahen. Hallelujah. Pathen chu loupina chang hen lang. Tuchan geiya Pathen in eipui un, item chi chom chom vahchoina la sah hihen lang, chuteng le isopipa uva patna a testimony te seithei, ngaithei in i um uvin. Akhoh ahile, pung khat lhinna dingin minute 3 tou hin koi hen lang, kiding hen lang, kitao jing le ti chu kalunga ahung um kha in. Katina chu asetna kasei hipon, Pastor ho hi kisei thei le, kisei thei hi le, min thil khat eipeh teng le, hung kigo chu taona thu sermon hi na. Hinte le phat ho chu kavet ahile, kahung kigo dan chu. 12 lhinna ding minute 5 tabang hun ihin pen tin conductor nun. Minute 5 sung hu introduction in, thumapui in, thumakai sein kating 12 a pat hun. Pung khat lhinna ding minute 10 a khu sermon hi chai ding kitilkhouna item ho hi na. Jole la sah te la sah ding, chai ding ti tah chu kahung kigo na hi e. Ahipi hile Pathen program hi na. Tua hitabanga isopipau Lhagao Mangthai ana hin a kona Christa ahin kisanna chungchang thu chu chomcha phat athum sangin nikhat taona lamkai in pang le adeichan asei thei ding ahin, amang chun alunglhaina asei jou lou ding kagingcha in, api hile, hichan chun tin ahithei dan a kimang hitungun, 12 le minute 10 ahitan, Bible chang hin simin kating, jou le taona a ilut diu ahin, Galatia bung 5 chang 21, 22 hi hin simin kating. Ana ngai un lang, lhailena kahin sei ding, lhailena na ngai diu ti khat hi o, hintin. Pathen lungsetna in Bible chang hin simin kating. Galatia bung 5 chang 21 le 22 hi kahin sim ding ahi. 22 o hin sim tang kate. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan, umtah, hi, lungneng, ama chang kitim, hicheng hi ahi. Hicheng ho chunga chun vang dan thu aumpoi. Pathen thu, Pathen in athu iboncha diuvin phatthei eiboh piu hen lang. Taona inei masang uvin chomcha tipong kating. Chomcha kimin hin sei kate ole, aphat ho hin veng kating. Kati chu kum ni lam, ni 600 lam hi, laiya hi Pathen eikou nau, ikitilkhou u, ihiu ahitah jeh hin. Tuni jong kitilkhouna nei kit leu hen kanom in, joule. Tuna taona ding hi ahi ahile, ithum lou diu. Pathen koma kipa thu bou isei diu ti hi, tuna hi, chu joule apon kan sei ding ahi in. Tuni hin, ahile, kan kote, kei hin veu, na kin jong nang na hin veng kating. Kidei chu kidei chat lou diu ahi e. Kidei chat leu hen, pastor nu ahung pu in, hung hi jongle ana vet ding ahi e. Chuchu hin tin. Ahivangin kive to hitiu o. Kan vet diu ahi ta. Chuchu hung hin tin. Isopi ho lah uva, pastor kahi in, khatvei jong chu iga nui chu aphai kati e. Chu hin tin. Ahile tuni achom lam tah, achomcha cha kan sei ding ahi, tuni hin, henge. Pathen ichung uva alunglhai e. Chuteng le, hinna lekhabu a jong imin u ajih e. Vangam mite a jong ihi uve. Ahin tunin Christian hinkho tuni hin lhagao ga ihin chomcha kimin hung ga kihoulim leu hen kanom in ahi. Le, tuchun kan hin sim tan ko aum in ahi, hiche ko chu chomcha cha in hin sei kating, kahin tampi kan hilchen jou lou ding ahitan. Ahile amasapen in, tunin kan kote, nahona, jonglha kum 5 a ga ding chu phun in lang, kum 5 hung hita. Ahile ga ta hile na kipah de? Kipah lou de. I kipah lou diu chu. Ipi jeh ham itile, kum 5 a ga ding jonglha kiphun a, aneh ding kal kinga le la, kum 5 lhinga ga hi be le, na, muchi dang adep sangin phuhlhuh ding ahi, iti diu ahi e. Hia chu Gospel John bung 15 na hu sim suh le hen Pakai Jesu in ipi asei em tile, keiman, nanghon keima neilhen u ahipon, keiman nangho kalhen uva, nache uva haga a naga theina diuva kapansah nahiuve, atin ahi. Ahile tuni hin, Pathen cha kahitai, iti ahile, tuna hiche a chu toudan ding ahipon, lhagao hinkho, Christian hinkho hi ikalse ding tampi aumin ahi. Hichun Bible chun ga toh atekah in ahi. Hiche lhagao ga chu chiko aseiyin, chiko hi thumin akikhenin, thum chu, khatna, Christian khat ihi ahile, eima a, eiman inei ding chu ipi ham itile, thum umin, ngailut, kipacham ahi e. Hiche thum hi kahin sei masat ding ahi e. Hiche chu, pengthah kahitai, Pathen cha kahitai, nati ahile, nangin nanei ding. Akhatna a, seileng ngailut kipanin ahi. Ngailut hi Pathen a kona hung ahi e. Ven Pathen in mihem hi amanthai ding aphal pon. Hijeh chun ama chu mihem in ahung kisoh in, chapa in ahung um in, tunin cross a nang le kei a dingin ahung thi in ahi. Na, hinna nei theina diuvin ngailut. Ahile, ngailut chu tunin achate chun ipa chu ilo ngai chu. Eiin jong ngailutna chu inei ding tina ahi chu. Tunin pastor nun, nachate hin nang nakilou ve ti. Kanui hi chu kalunghang lou chu. Midang lo le, koi toh nakoi khom ham kati. Na, hilou. Nachate hin kei eilou pon nasang ding adu uvin kachate asah na sang uve. Na, kalung na lou chu. Kei ikilo chu ka, Ka kipa hi chu la. Ka hoilou nalai tah kilo jong le ka kipa cheh ding hi chu la. Ipi ham tile, ka cha hi, ka cha dihtah ahi hi chu. Na. Hiche banga chu tunin, Pathen chu ngailu Pathen ahin, Pathen chu na nei tah le, ka nei tah le, eiin jong ven i pa chu i kilo ngai e. Na, hia chu, hiche ngailut chu i nei ding ahi. Na, hiche ngailut chu i nei ding ahi ti hi i seidoh nom ahin. Ale, hiche chun ve le hen, ngailut hi tunin ni in ga sei inge kati. Ngailut ahi ahile ni in ga hen tin chomcha chan kan sei ding ahin. Kan kote, na, tunin lhagao mangthai te ngailut ding tin akhatna a. Tunin kan kote, Pakai Jesu Christa loupi tah Jerusalem alut ding konin, ven Jerusalem khopi anai hin, Jerusalem chu aga ve in ahile, ven tuni hin, hou lamkai ho chun mi ahin sol uvin, hiche pa hi ka leng diuvin ka dei pouve, ahung tisah uvin ahi. Hiche lai a chun ven Jerusalem chu ave in Jesu Christa chun hakan akah khum tan ahi. Tunin kan kote, ngailutna na nei ahile tunin na insunga, na cha, na ji, tuni hin ven, tuni hin ngailutna chu alhagao mangthai, alhagao hinkho jal a hi na mitlhi na sen jing ta am? Mo, tunin kan kote, Molkon a ka kho uva, houbung local pastor kahi lai jin, kum thah jingkah hin nungah khat hin khovah thenthen in apa lupna langa ache in, Hepa, aga kap tan e. Hepa, tuni hi kum thah nikho e. Pa, tunin houin a hung in lang, Pathen koma ngaidam thum in lang, ve tunin na hinkho hi kisem pha tan, tin aga kap tan e. Apa hi number 1 a ganja chep e. Number 2 a ju don e. Number 3 a flash kap, juar kap e. Houin jong ngai kho lou e. Na, Hepa, tin aga kap pi ta, ven tun thil a chun gotmun meidil na lhun ding ahi tin, akap in aga kap tan ahile, apa lung ahin tong kha tan. Apa, achapa, achanu koma, Boi, nanu toh kum 20 val ka kicheng tan, tunin lhagao, ka lhagao mangthai ding ahi, janin khatvei jong akap kha poi ti chu. Na, tun nangin ka chanu alen pen in, ven ka lhagao mangthai ding na ina, ven nei kap pipi hi. Boi, kei jong thouvin kating. Houin langa kahung a, ven ngaidam ka kithum a, tuni a pat a hi ka neh ka don, ka bol ho jouse jong ka ngah a, Pathen a dinga ka kipehlut ding tai ti. Amen. Hichun ahungin kei koma local church pastor kahi jeh chun houin sunga phat ahung thumin phat ka pen. A testimony ahin seiyin, hiti chun ahin seiyin. Akap in tu, hiche ni a pat in tuni chanin aneh adon jong abol tapoi. Na, tunin. Ven, tunin Christa na nei ahile, tunin na chate ven, na jipa ven, na jinu ven, tunin ngaito tete. Ngailut. Ngailut khat seina lai in kating. Anina a, i mihem chanpi te ngailut ding. I insung keu hilouva, i mihem chanpi te ngailut ding ahi ti hi i seidoh nom ahin. Hiche ngailut hi neokhat sei kit leng. Tunin, London khopi a houbung khat hi, tehse langthi khat hin a houbung member mipite angailut. Bolthei aneipoi. Bolthei aneilou jeh chun ana ngolin houbung te dingin ataovin. Akap min taona amangin ahi, ka inkote. Ipi jeh ham iti ahile, William Carey missionary ahin soldoh church chu ahi. Ven, hou in a chun, houbung member, Baptist member, 2000 val lah chun, hiche lai phat lai chun, mi 40 bou kikhom tan ahi. Houbung lamkai ho bou kikhom hita chu. Ahile, Tesi Langthinu chun, angailut tan, mi pengthah ahi jeh chun, akapi tan, tunin. O Pathen, D.L. Moody neihin solpeh in ati, atao tan ahi. Mitlhi longin ataovin D.L. Moody neisolpeh in ati, Pathen in ataona asangin. D.L. Moody chu asunglam damlouna neokhat aneiyin, ven, doctor kivetsah ding ahungin, pastor pa in a alhungin ahi. Pastor pa in a alhung tan, hiphat na chun, nang nahung a le houin ikai diu ahi atin, ven, D.L. Moody ahunge atiuvin, akihetsah tauvin ahile, houin kailou ho chu, chuni lha chun houin dimset in ahung kai tauvin ahi. Christa dingin athanpan ahin la thah tauvin ahi. Koi jeh ham itin houbung lamkai hon akholin ahile, ven, Tesi Langthinu chu ahi. Na. Aphai, tunin niseh in Pathen thupeh dungjuiyin taona mei tih khom dingin ihung uvin. Mavang, tunin ibol be diu, lhagao a iga diu chu ngailut, mihem ngailut in mihem. Lhagao mangthai te Pakai Jesun jong, o, lhagao mangthai te, na tam nalai ve ti chu. Na, hijeh chun lhagao mangthai te dingin mitlhi sengin pang hitiu, hiche chu lhagao a ga ahi, ti chu kaseidoh nom ahin. Nina, eima um ding ahi nalai e, kipana. Kipah ti hi tunin sopite, ikipah uvin ilam un. Na, ikipah uvin ilam un. Pathen in thil loupi tahtah eibolpeh uvin. Nom isa uvin hilang hung kal inga lel uvin ilam un ahi. Le, tunin kipah. Kipa thu Pathen koma ijou le itaona diuva kasei nom ahi. Le kipa jong hi lhagao ga ahi, kipa jing ti jong hi. Ale kipana chungchang khat gasei inge kating. Chapang khat hi vadung a hin nga man in achen e. Ngakoi akichoi in. Ngakoi a chun ancha na tangter ho khu abol in. Nga chu an ne a sa doh ding agot lai tah in ama tui jap thei lou e. Nga akheh ding lam chu ahe talouvin, ve nga alen len chu nehsah dinga aga got na ahile, tui thuh la chun akhilut tan e. Akhilut tan, thi dingin aum tai, tui ajap thei lou ahi kan kote. Thi dingin ahung um phat na hin, ipi hung ti tam, iti ahile, anoi lang hin, gollhang khat hin, na kisil ahin. Aga tou ve na ahile, chapang pa chu thi dinga um phat na lhai tou jal in, vet aga ladoh tan e. Aga ladoh e tile kho he tapoi, abungbun akhai in, a-oi ason in, akam a oxygen lhalut peh in ahile, ahung hing tan e. Hipa nin a-in langa che tai, a-in a anu koma report abol in, He nu, tunin kei tui lah a kakhilut tan, ven, gollhang khat in kathi kho kahe tapon, eiladoh, eilo a, eisuhhing ahi, nahet nam, boi, nahuhdoh pa chu nahet nam, ati. Kahe ati. Ahile jing le iche ding ahi ati ne, ama hin. Jing le iche ding ahi ati in, jing ahung hi phat in, gollhang pa koma chun apui tan ahi, achapa chun. Ache tan le gollhang pa chu in a ana um in, o, jani a, achapa, athi ding sa kahuhdoh peh pa nu khun, anu ahin kipui a, kakoma hi kipa thu sei dinga hi, ahung hon hi jo tin, phatah in ana ngai ne. Ahile ahung lhun lhun in, anu chun, gollhang pu, jan a chu kachapan lukhuh akhuh ahin, alukhuh chu neipen tia ahung sei kahi ati. Kan kote, ga ngaito te, khat huhdoh in lang, kipa thu sei louvin, kachapan sangkhol a chu, ahin kia tapoi, nakila ham diu, neipen, hung ti le. Ave, ave. Na nui de, i nui lou diu ahi na. Gollhang pan jong, ken na chapa chu kei um hih leng jan a chu thi ding ahitai. Na, kana um kha a, ven, kana huhdoh ahin, tuna hi kipa thusei a hung nahim tia kana nga ahi. Numei ho lah a, numei jouse lah a, angol pen nang hi nate o, ati peh nahi. Ibola isei em tile lhagao ga hin kipa ati nahi. Na. Tuna hin Pathen in ven, i nam u hi ni ni a suhmang dinga eigon hi ti chu thusei ho a kon in ija jing uvin ahi. Hijongle Pathen apang in, Pathen in thil loupi tahtah eibolpeh uvin. Aning kasei hijongle hichan geiya, o, Pathen in tuni chana hichan geiya eipui u ho hi kipah lou thei ahipouvin ahi. Na, hijeh chun kipa thu hi isei diu chu ahi. Hijeh chun kipah lou thei ahipoi ti hi kaseidoh nom ahin, jou tengle itaona diuva hichu kahin sei ding ahin. Athumna a, pung ache joljol in, cham lungmon ati nahi. Lhagao ga a ka inkote cham lungmon hi sei hitin. Jesu pen ni in vana, van miten, chungnungpen a Pa loupi hen, leiya alunglhaina miho lah a cham leng hen ati. Mi jouse lah a cham leng hen ati pon, alunglhaina miho ati a le, Jesu tahsan ho, Jesu thuphon tahsan ho, amaho lah a chun cham leng hen ati. Amen. Tunin. Hijeh chun tuni hin hiche iseidoh nom ahin. Jesu inei tah le ka inkote, Jesu itahsan tah, Jesu inei tah le, tunian in jong hiche chamna dei pa, chamna dei nu, chamna a hi hinkho imat ding chu ahi. Hiche chu lhagao ga ahi. Hichun hoitah in ngaito hite leng kanom in, chamna kiti hi ka inkote, Hebrai pao a Shalom akiti in, hiche chu ipi sei nam tile, miho chunga thilpha asangpen bolpeh, tohdohpeh ding kiseina ahi. Ipi ham iti ahile, khat le khat toh nakicham ding tina ahi. Pathen cha ihi ahile, khat le khat toh kicham ding tina ahi. Tunin, akhumin seipong kating, nupa khat hi akihou lhon tapon ahi. Ajipan, nang nakitha ding ham, ken katha ding ham kilhen in ati ahi. Ajipa hin. A case vang seipong kating. Nang nakitha ding ham, ken nang katha ding ham ti chu kilhen in atin. Lhani sotpi hi, ni tampi hi lumkhom lhon lou ahitan, nupa hon. An aneh lhon jong kihou talou. Ven tunin kache in. Kache in tunin Pathen thu a kahoulim in. Maicham kasem in ahile, achaina in aloinu kahoulim laitah chun aloipa keng khopi mu ahin tuh in, he o, eingaidam in. Tukal nalung katu deh tai. Neingaidam tete in akeng khopi mu tun ngaidam athum in. Ajipan jong ven aloinu chu abana tun, kangaidam e, akiti lhon in. Amani chu nang tobang Christian ahi. Hia chu tunin Jesu inei ta ahile, khat le khat toh kicham ding ahi. Na, hijeh chun tunin chamna mi nadou lungput nahi nalai ahile, tunin che in. Ama hung lou jongle, ngaidam hung thum lou jongle, nang chen, nang chu van mi nahi tah chu la. Na, nang joh nache ding ahi chu. An kote. Na. Tunin gasei inge kati hiche chu, ahivang Christian hinkho a dinga lhagao ga a pen khat hi chu. Tunin. Koi ham, eiseise, eidou, ichunga eijep ho khat toh. Amapa in ahung, Ngaidam hung thum ding chu en chi jeng ding ti chu. Tahsa dinga chu aha, kan kote. Na. Tunin ven ka loinu toh ka kichen jo til hot e. Mi tua he changa ka nei hon ta a mi Pastor ho jong hin athudan chu, jou le, ka loinu ana ngai khel da hen lang. Athudan chu na. Pastor ho jong hin, ji thum thum nei ding hile, anei tam ve ta. Athudan chu. Mi jite ho, apa laiya i vetna chu. E be a kingaito, tua mi nao anei le na gop gam ta chu. Athudan chu. Na. Hia chu kasei nom chu ahile. Ven, ibola ka sem tile, pastor nu hi, kei mit vetna ahoi, ahoi chu. Ahoi pen kana kilhen e. Na. Hiche hoi kasah pen, amina jong kakou jou lou hi chu. Amina kakou nom, amin lhinga Chongneilam hi chu. Chongneilam a tuni chana kakou lou hi chu. Chongboi kati e. Ne. Kati e. Hiche pi chu ve lou langa kache hon a mi khat in ajamo a hou chu. O, kakilhonpi hon chu. Ti vang hile. Ina ti dem kapoi. Iji. Jamo a hou. Ken jong a pangche kasi. Pangche nahet uva keiho pao Gangte pao a pangche kati na. Apangpeh. Apangpeh kasiu. Jou le hung pao kha khan de kati. Kilometer 2 lang kache ta, kache hon ta. Hicha chu ama jong eidalhah hon chu. Kilometer 2 a chu phangpeh jeng kakoma songtum um. Talhuh di chu ilunga um hi, imi lui pa chu na. Chu chu. Ama vang apangche kati. Nilhah in kache ding. Ka houbung member ahi, kei pastor kahin, ama chu ka houbung member ahi, jing nilhah in kache. He pu, kasuhkhel ahin jongle, nei ngaidam hon in, kati. Ngaidam kaga thum hon in, kakichampi ne. Hilanga kahung pan in, tunin Independent Church a pastor ding akihol in, interview a kahung in mi thum, interview eibol in thum dan kei hung i, eilauvin. Kei hin la phat u chun ven kahung ahi, kahung ni a pat a kum khat a inkote, a inko chauva hi kum khat houin kailou tau chu. Ibola kailou tile, o, houin kakai jongle, he mang hi, o, atouna kamuna thusei te ho, kalungthim a um in, kakap kap ji e ti. A inko chauva houin kai talou. Hia chu Christmas kona kache a, he pu, kei nei hou hi pu, Pathen i hou hi, lungset tah in houin ana kai tete. Jamo thu a hou pa chun tuna kapot phat na hi, ei ngaidan na chu houin kailou ta chu. Hia chu tunin lhagao ga hin kan kote, tunin cham ti hi poimo hi na kicham hi. Tunin hiche hi, hintin abana alina a mi toh kikah a Christian hinkho namat ding thu khat hin sei kit kate, mi toh kikah a alina a thohhat Christian hinkho a dinga chong hi ahah tho ve o, thohhat hi Christian hinkho a dinga numei ho de, de o. Asam veilang jong ho kil de, kihe nem dom le. Tabang akija ahile. Nang sei da ba, kasam chu. Na. Ka lo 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 ta tang ti. Na. Ahivanga chu ipan tile. Houin a chu iga kai ahile. Pulpit na thusei a napang. Ki um the. Ki um e, um jong um e. Hia chu tunin Christian hinkho a lhagao ga hin thohhat. Na, thohhat jong hi apoimo ahi ti isei doh nom ahin. Ven, Romania gam a, communist gam ahin, Richard Mrin kitipa, missionary masapen ahin, achen e. Ache le ven, Christa kipana thupha asei phat in aman tauvin. Nang ahile, nadam ding nang alouva ahile, ven thi chan gei a dinga, gotna kapeh diu e. Aman. Ka Pakai chu ibola kasei lap ding ham ati. Hiphat in, ven sepai hon, ajep tauvin le, anagu thum hi ajep bong tauvin. Ol tah in anagu thum in, Pakai koma, He Pa, kei a dingin, linglukhuh nakhuh in, nakhut nakeng akikil in, nanah tenga akisun in, nakijem in, Pa, Kei vang na min a thum bou abong nalai ati ne. Ama jong chu Pathen tahsan hi chu la, a Pathen, a tahsan pa chu nang tahsan pa chu chu. Na, hia chu tunin kan kote thohhat Christian hi khua dingin thohhat hi chu. Ve tung u, Smyrna houbung a, Pastor pa Polycarp jong chu ve tung u. Na, Rome te leng ho a pat na suhgimna um a, Jesu Christa nasei pa hin nasei lep ding ahile, nadam ding ahi ati. Keima in ka Pakai ka Pathen hi, aman sei kum 60 le kum 8 anung kajui ahitan. Kajui sung ahin, kei a dingin ima setna eibolpeh poi ati chu la. Keiman sei lep pong. Hijeh chun, ven thohhat tah in apangin, meilhum sunga asep lut uvin martyr achang in ahi. Tuna thil neocha khat na, min naga seiset lou chu dihlou maithei chu. Ahivanga nalunghang pai jeng, mol nadop pai jeng, evangelist a kache lam kaloite ho. Christmas kon le hen, Christmas kon le hen, ipi tam tile, tulai a gari ho, kinei lou lai ahi me, lai nana bus a kiche hin, mi lam khat ahi a le khat kum lang a phat le hung kal hen tin, kaloipa evangelist khat chun, "Hei! Driver pa koma, thu ne chalo, asen jeng jeng. Nahi na kihet nu, nahi na kihet nu," kati pi. Tunin kan kote, ibola kasem tile, Christian hinkho hin, thohhat hi Christian hinkho hin, na, hichun thohhat hi apoimo kati ahi. Abanin, midangte toh kikah a ding chun thohhat chu ahin, abanin thohhat le mi hepi ahi. Mi hepi ti chu, mi genthei hahsa ti hen lang, ahilou ahile, ipi ham, thina manna toh te ho chunga ipi ham, ibol thei khat bolpeh khu ahi. Hijeh chun tuni hin iseidoh nom chu ahi ahile, eichan ding mi khat kipe chu hi mi hepi ahi. Lah hin apang in ahi. Christian evidence ti subject kala e. Hiche hin America gam a nungah ni hin service abol lhon in, civil service ahi lhon in, uniform ahipon, sepai chu ahi lhon pon e. Khat nu hi mi hausa cha ahin. Amanu hi office kahin a tongkhom ahi lhon in, promotion ding ahung hitan e. Ahung hi phat na hin ven order ahung soh tan, hi phat na hin ven achung lhon a sap pa koma ache in, aloinu chu apui in, "Sap, he, ven, kei hi tun hai jeng jong leng kapa gou ho hi kaneh jou lou ding. Kaloinu hi mi genthei ahi. Tunin kei chan ding pa chu lungset tah in kaloinu hi kapedoh nahi, kaloinu hi kape nahi," ati. Tunin kan kote ibola kasei ham tile, mi hepi na. Tunin eineh sanga min ane lou te ne le ti a ngaitona nei a gape pa hi chu na, tunin mi hepi. Genthei hahsa mu a, amu chu a practical a, lampi hi jeng jong le, agenthei hahsa um ahile, ven, kimumo sah hilou va, asakhao va sum alah thei le lah a, ven, aga pe jeng chu chu. Mi khoto, mi hepi kiti hi. Hiche Christian hinkho ahi e, hiche lhagao ga chu ahi, ti seidoh nom ahin. Abanin phat. Ephesi bung 5 chang 9, lhagao ga vang chu phatna jouse le chonphat thu, na thu ahi ti chu. Phat ti hi iseidoh nom ahin. Phat jong hi, phat ding hi ahah tho ve. Na, ahivanga Pathen cha hi teng le tunin mi phalou ihi chu, Christa nei phatna chu phat hinkho hi man hamham ngai e, phat ding hi tunin. Vetang. Mun khat na hin Pathen cha khat hi lou abol in. Akolbu na, akolbu chup lai tah khun Mi khat in agu jeng in ama lou dan in, ni khat hi achang tan ahi. Lou neipa hin. Lou neipan ahin chang tan ahile ven, hiche ni chu ahung e ti chu, lou neipa in. Kei koma asei. Ahung in ahile ven, ka koma ahin pha tan, eimu poi ti chu. Hiphat na hi, lou neipan, "He u, na kihe chai lou lai ham?" ati chu. Eiho kihile o. Hiche pet na chu mo, ajep jeng ding chu. Ama vang, "He u, na kihe chai lou lai ham?" Ama chu houbung lamkai, lou neipa chu. Na. Ama jong chom mang ding chet jing ati chu. Achom mang ding chet e ti chu. Hiphat in kicha hih in he u, hung u bu achom khat kichol hite, atin. Tui adonsah in, hiphat na chun ven, bu vela, kolbu ho chu ahepeh in, hiti chun ama in, availhah na chun. He u, ven, hilai a hi, ken lou kahin bol in. Nang jong tunin nahin ngaichat kum kum le, ana kihe ji in ti. Na, ana kilah ji in ti. Hiti chun availhah in. Hiche ni a pat na chu khatvei jong che lou hita e. Na. Tunin, jep sanga na jo hi na. Tunin, kan kote. Hichun, na phatna hile mi tamtah na semphat thei ahi kati na e. Na, tuni hin. Hichun phat hi Christian hinkho a hichu ga hichu. Hia chu hiche pa chu vangam akai lou le koi kai dem kati uva jilhom sese hun na ama chu vangam kai ding tia mi jousen kamu chu. Hichu tunin Christian hinkho hin phat hi ahi. Ve hite. Kan kote. Pathen cha nahi ta ahile, amasanga chu na phat lou mai thei chu. Kei jong apha nei ngaito ham pastor kahi vang ahi. Masanga chu, kapengthah masanga chu. Nang sanga ju kadon e. Nang sangin beri kachem e. Nang sangin ganja kachem e. Mi thil jong kagui, jual jong kakam e. Kom koha jong kanen e. Hichu chu chu. Kan kote. Khat sei kit in Christian evidence a kasim doh khat chu. Linda kiti khat hi ana um in. Thil jouse, thilse jouse abol in. Ji nei pon, ji nei tobang in aum in, achomlam sei lang. Athi dingin ahung pot in. Taxi a ahung touvin. Gari alhai hat lai tah chun gari a kona kikhol hat ding agot na hile. A driver nu in asam a man in, brake aman in, lamlhang langa achepi in, counseling abol tan e, mi pengthah nahin e, driver nu chu. Aman a testimony asei in, athi dinga hung doh kahi, ati. Aphat lou dan ho tamtah chu asei in. Jesu Christa mi ngailutna thu aseipeh tan, hiche chun ahinkho ahin khel in, ahung pengthah in, in langa ahung kile in, hiche chun ven, ju adonpi pa, alup khompi pan, ana ngat ne, juhai ana choi in, hiche chun ipi ham tile, ama in Linda chun, ju sun ding ahin got lai tah chun pasal pa in, He u, ju chu sung hih ta din. Apao dan hung kikhel tan e. Masanga chu sung lo jo he u, don lo hite, i nop nop in hinkho mang hite, ati e. Hiche ni chun ju chu sung hih in, ahin ti tan. Ani na in, koi lhan, i kihou ding ti ta. Akoi lhah sah in. He u, tu masangin nupa ahipon, nupa bangin i um in, ju le sa i ne in, ahin, ken tunin, Jesu Christa chu huhhingpa ding kakisan tai. Tunia pat a hiho hi, kakisanpa Jesun bol dingin eidei tapoi. Lungset tah in kakoma konin che jeng a, tin ache doh sah, apot tan ahi. Tunin kan kote, hia chun, ipi ham tile, phat hi chu. Na, phat hi Christian hinkho a dinga poimo ahi ti chu i seidoh nom ahin. Abanin Pathen toh kikah a um ding lungning. Na, phat lungning kiti ho akijoi thim in, na sei pong kating, lungning hi. Abanin pung jong ahung kichai tan, atopna, achaina pen a lhagao a chu kol a, Pathen toh kikah a um ding, ama chang kitim. Chuche chu tunin hoitah in ngaito u kahin koi e. Ama chang kitim ti teng le, na, nungah val le pasal ho, nungah val le hoitah salphet ti mai kati. Na, room khat na nangni seh seh na um lai a jong chu, hiche laitah a chu na kitim ding chu chu. Ne, tuni. Ama vang ahah e. Hah ahi chu. Iti ha. Nan ti thim thim pen. Hah e. A practical a toh lou te dinga hah e, imachan gel hi ve tau chu hah ahi chu. Na, ipi ha. Khatvei kasei tan e. A sermon in ahin suhkhah jeh in gasei leng. Chomlam tah in. Mun khat a, kachang in kageh in. Kichenna program a kachen. Nungah val le nin he o, lumkhom hitiu. Lumkhom hitiu ti. Kaden. Hivang chu. Ahah tho ve kahin koi e. Na. Pasal tampin ahol hol vanga amu lou chu. Mit eitip tho chu. Hiche jan a chun ka Bible hi, Bible koi hu to hi a, ka huidoh ta le e. Bible chu ei huidoh hi be be ta. Na, tunin. Ven, ama chang kitim chu. Tuna chu hiche jan a chu kei chu, kei khut a um hi chu. Na. Hijeh chun ipi ham tile. Tuna hi mi tampi hi ajinun achin jal a, ajipan achin jal a, anu le apan achin jal a, ahilouleh mi tampi in achin jal a, chonset abol lou ahin, achanga aum teng le, chonset bol tampi um ahi chu. Na. Tuna hiche Bible in asei hi, ven, mi umlouna a chonset um ho toh lah a chu kitimdoh ding tina ahi e. Chu chu chu. Hia chu kei jong chu ven tuni hin. Tahsa chun che tang. Tahsa lunggel a che loi tak, che tang. Tine. Ma vang, kahin koi e. Kache poi. Kache in alupna chun kaga lupsah in kahung in. Ven tunin lenkhom bolna jong chu abang jong aumpoi, khoilu pon neo khat kibol ahi. Hiche chun January tarik 15 adap laitah buh khel ahi. Kachangsah in katou khovah tan ahi. Tuni hin. Hiti ho thamtham jeh ahi. Ven Pathen in eina lunglhai a kachunga hi. Pastor chan gei hi kahung kai kha. Oh, Pathen loupina chang hen lang. Hiche jan a chun koiman eimu poi. Keiho thum bou kahi diu ahi. Ahivangin kangaito to ahile. Tunin pastor chan gei kakai ding kagingcha pon. Kahin koi e ama chang kitim ti hi Christian hinkho a dinga ahin tunin hiho hi hoitah in tuni ahin iseidoh nau hi Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Le tua hi taona lama ilut diu ahin. Ithum lou diu, kipa thu isei diu, phatah in nangai uvin lang ken kahin sei ding ahin. Ipi ham tile, tunaicha tarik 9 April 2025 thu, na thuphon lah a chu li kahin gel, kahin seidoh ding ahin chomlama, hiche a kona chu, athu a kona hi, Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Hiche chun ivet na ahile, keima thupeh nanit jeh uvin, keima napauvin, nakipana diu kasodoh peh ding nahiuve ti chu. Na, tunin. Ama thupeh vannoiya Christian atahsan eiho nam in, ama thupeh, ama lunglhaina a hinkho imat tah jeh uva chu, ven, ikipana diu Pathen in eiboldoh peh diu chu. Na, ve tong o kahin koi e, kapa thi ni in, kakap laitah in, mi khat ahungin, Pu C. Doungel MLA ahi lai ahin, nang dingin tin ban nga, Jing le hung kila in ei nati, ati a chu kaka lai tah a chu kakipa dan chu. Na, kan pute, na. Ipi ham iti a le, tahsa bon chu ven, tu MLA pan, tin ban nga thum louva hin pe ahile, ikipa le, Pathen in, e o nama dinga, nakipa nau kabol doh pi ding, kape ding nahi ve ti chu la, ti nahi. Na, kan pute, o chu. Ani na a, nangho chung thu seihu ding le nangho langa pang ding mi hung kichu tho ding ahi ve. Kati, khatvei, doctor pan asei in, hulanga Manipur jong ahe pouve ti chu la. Na, ahivang koima het kham lou chu, tuna hi eiho nam, eiho chung thusei dinga, hiche chu hung kichu tho deu e ti chu. Abol ding pa chu i Pathen u hi chu la. Na, hello. Abol ding pa chun Pathen chun, koi koi chu, ven, kolte hin, koi koi thunei vaihom ho chu Pathen in ahin mat ding hi chu la. Na, ho chu kipa lou thei hi pouvin ahi. Athumna a, alouchal khat le ni jal in nangho chunga kalunghanna soh taponge. Kati, Pathen lunghanna hi, tuna hin, khat le ni jal a soh talou ding, chuhsah talou ding got chu la, kipa lou thei lou chu la. Alina a, nanam pumpi uva dinga kakitepna guilhung ding ahi ati chu la. Tuchung last thuphona chu ti mai hite. Aban um nalai lou lai ahin. Kipana ngen eiseipeh u chu la. Na, kan kote, lungkhamna sei talou hile chu o. Hia chu. Kakitepna guilhung ding ti. Amasa langa chu ipi ham, tunin nathum sang uva lenjo kapeh ding nahi ve ti chu la. Gam. Na. Hia chu, chu ana sei chu, tu chunga chu ahin vel sei kit na, kakitepna hi guilhung ding ahi ti chu la. Na. Tunin Pathen in asei chu, abol jeng hi chu, o, itahsan diu chu ahi e. Khat asei chu, vetung u. Midangte toh atahsan, Pathen chate atahsan ho kibah louna hi eiseipeh jiu chu u. Kathanop dan chu ipi ham tile, atahsan ho chunga kakitepna, achateu, atuteu, khang 10 chan geiya phatthei kaboh ding nahi ve. Na, hichu chu, nakipa le. Ole nalunghang e. Phatthei boh ding chu. Koi ham alunghang hang khut hin tung tem vo. Koima alunghang umlou ding chu na phatthei. Pathen a pat na phatthei hung chan diu ho na. Eiho chu tuni hin. Hichu chu ahi in. Ahile, tua hin. Lai jong isah da diu tan, taona point in sei kit na bel cheh un lang ivel sei lou diu tan o. Hichun taona het ding, kipa thusei ding, tua kipa thusei ding mong mong iti u ahi e. Ale ana ngai un lang akhatna a dinga khang 10 chana, nachateu, khang 10 chana kachateu, katuteu phatthei neiboh ding jeh in nachunga kipa thu kaphong e, O Pakai, iti diu ahi o. Neva kasei chu. Khang 10, khang 10 chana katu kachateu chan geiya dinga phatthei neiboh ding jeh uvin He Pa, nachunga kipa thu kaphong e. Akhatna, anina, kanam pumpi dinga nakitepna gamtum neipeh ding jeh in kakipah in ahi, tia Pathen koma kipa thu sei tung un. Thumna, nangma tahsan lou mi khat le ni um jongle nalunghanna nabuhlhah lou ding jeh in Pa, nachunga kakipah e. Na, kipa thu sei hitin, alina a, keiho chung thu eiseipeh ding mi le keiho langa pang ding mi kichu tho ding tamtah hung um ding ahi tia eipanpi ding nangin neipeh ding jeh un He Pa, nakoma kipa thu kasei e, iti diu ahi in. Kakipah u iti, abana achaina, kakipana diu, nakipana diu, kakipana diu neisodoh peh ding jeh un kakipah ui, tin Pathen koma kipa thu sei diu. Na, ijou a, chapangpa tui lhoh chu. Tui a thi ding kona kihuhdoh a, gollhangpan ahuhdoh a, anun kipa thu sei thei hih jongle, Tunin eiho vang Pathen koma thil loupi tahtah eibolpeh jeh un kipa thu sei hitungun. Jinga dama eihin puilut kit na ding jong Pathen koma taona nei hitungun. Taochaina hi tua hin Pastor Thangneo in achaina ding hintin, amen hintin, tin, hiche chu iphat in kichai ding ta ole. Eima hin theicha tao tao te. Amen. Hallelujah. Malai tahsa Israel te, tahsa meikong meilom a na puipa Pathen in, tuni chan geiya ka nam pumpi u, hiche lhagao meikong mit theilou, hiche meikong a tuni chan neipui lhung tah jeh uvin ka kipah uvin, na min ka thangvah uve. Lengpi gui tahtah nang nahi. Hin thingphung nang nahi. Tuni in abah in neisem tauvin. Israel phung 12 na lhan, solchah 12 na lhan banga, tunia keiho jong ka nam sung uva dinga nang neilhan doh tah jeh uvin na min ka thangvah uve. Ka lah uva sopi kingailutna hatah in apung tan. Kimmang theilou ga ka tute ho kum ni sungin tunin aga lou pan thei ding ka um tauvin. Ka lah uva jong Pakai lhagao ga tampi jong ka mudoh tauvin. Na min ka thangvah uve. Tuni nikho a ka nam pumpi uva na min jal a, hilai muna taokhom jousen ga thah thah a laseh a, lhagao a ga tamtah ka sodoh uva, ka nam pumpi u lhagao a gilkel dangchah te hon, o, hiche ga hi aneh theina ding uvin jong Pakai tuni nikho in athah ben kum ni sunga na min jal a Pakai, o, aphut atui chap loi hung pan nau nangin tuni in akhansah le ga tamtah eisohpeh ding uvin Lhagao Theng na kithopi na ngaichan ka hung tao kit uvin ahi. Na min jal a tuni nikho lolhing tah program na lhachapu mangcha a kipa thuseina a thangvah taona kan neina ho jouse kan chai nung un, jing nikho teng le kipah tah a hilai muna lhagao muchi, kimmang theilou muchi tukhom kit ding le, o, nangin neipeh sau lhagao ankong ka sokhom uva, kitilkhou toh a nangma bel a lhagao mitlhi ka senkhom kit kahseuvin, changlhatna honlhatna ka bon uvin, na Lhagao Theng in neilhonpi uva neipui lhung kit ding uvin tin, hicheng jouse chunga chun thangvah pumin na phatna jouse jal in kipa thu seiyin, hingjing Pakai Jesu min in ka hung taokhom uve. Amen.